Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches. Keipo Gutiérrez del grupo Andariegar. Bonito día que hace para empezar nuestra jornada de senderismo y documentales. Hoy nos encontramos acá en Bonita de Cerro, en San Andrés, provincia de Chiriquí. Vamos a ver si encontramos unas cascadas aquí que nos han invitado a hacer. Así que vamos a empezar la caminata. Listo, seguimos. Bueno, seguidores, ¿qué les parece aquí en los 4 chorros de Cerro Bonito? Aquí no me acuerdo, en algún lugar.
Bueno, señores, cambió de repente el tiempo. Ahora tenemos una nortera que viene del mar Pacífico. Un viento de 40 kilómetros. Ya estamos por culminar. Antes que se veía todo el paisaje, ahora no se ve nada. Por aquí vamos. Seguidores, después de unas 7 horas de caminata o andariegadas, en las cuales cumplimos con nuestro objetivo y se mandó el aguacero, así que vamos a terminar aquí esta parte con esta leve llovizna, así que seguimos. Aquí está Katy Viajero. Saludos. Comensales y seguidores, ¿qué les pareció el menú aquí en el restaurante El Rey, donde hicimos nuestra parada para almorzar? Muy buena, se las recomiendo. El horario de atención es de los domingos a viernes. Los sábados está cerrado, así que por una módica suma de precio accesible para todo el mundo. Muy bueno el tamal, arroz de guandú y la carne guisada de gallina o de pernil asado. Así que siempre se lo recomiendo. ¿Sí? Así que saludos. Bueno, seguidores, espero que hayan disfrutado de este video aquí en San Andrés City. Así que nos vemos en la próxima, en algún otro lugar de este planeta. Salud. Y no se pierdan otra aventura más de los andariegos. Seguimos.